Baksa haino give up khlaio. Give up khlai. 9, 10 pori khaino yakar ribaio. Amtwi rokno nwng tamo sana. Phina phino problem rok halai bo give up khlai rio, porini muchukya tho. Problem no face khlai di, solve khlai di. Kwrak ong di, bwkhano buji, kwrak khlai di. Nai halai se bo hard work ma khainani solo, but bo impossible ya. Khlai lai joto bo possible ong thangno. Bok bo bongni future life no kuno sohaje give up ta khai di. Ekbar duibar problem phaimani bai life ongha mela problem wngnai. Nwng kwrak ong tong di, gam khai pori di, hai pore se life dino success wngnai. Bono pass wngmani ani torof theke kisa sa kwlang sinai kubai kuyano. Kosto wngkha phaila. Pass wngkha, wngkha pass wngmani. Kaham khe pori di. Dophani bagwi mungsa ya mungsa khlai phunuk di.